dada, itika bote bakukatale bakutupe, bote bakuzile. Acha nikwambie, kuna mtu moya ula sikatalake bantu, ula sizilanake. Bien-aime, atali yako yote wiko yata kulokota paka ni Mungu wa kumbingu. Bote walikukatala bakutupa dada, na mina minyase siku moya bataya importansi yako, falari yako. Siku moya batakutafuta. Ata bien-aime mulefi na yane kalaka na importansi ya mufamili yabo, kama sina abo watansa kumukumbuka. Asema hii role ya hivi kama rikuya hapa alipasi kuijue. C'est-à-dire mutu wote kona mana, mebale walikutupa wanakukatala weye, hapana kulegetea, hapana kuria. Seke banatafuta njo Mungu enye mu maisha yako akutoshe comme vainqueur. Bien-aimé,